Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, to the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Mayapayabak po kaya kayo ngan. May magmisa tamo po, Reverendo Padre Nolasco L. Fernandez. O Ginong Diyos, kaya kasanang bendisyon, ibiya mo kaya kami, king sablang dapat mi, tagumpe, kaya kasanang ibiya. Kilagyan ni pampuning anak, ang puning Espiritu Santo, Amen. Ingino manatiliya kaya kayo. At kaya ka antimo rin. Ngeningaldoy ti pagmasusyan tamo po in kapiesta ng San Pedro Crisologo, metong obispo ning Santa Iglesia. Crisologo, ang ibig sabihin ng Crisologo, hindi lamang po ito'y isang apelyido. Crisologo means golden tongue. Golden tongue. Meron siyang exceptional preaching ability. Napakahusay magsalita ni San Pedro Crisologo. Kaya hindi lamang surname ang Crisologo. Crisologo means golden tongue. Magaling mag-preach, no po? Kaya humingi po tayo ng tulong sa Kanya, lalong-lalo na kaming mga pari, upang makapaglingkod kami at maging mahusay sa pagsasalita, lalong-lalo na sa salita ng Diyos. Bayo tayo sunduy iting kekatamong pamagdawon, pasibayo kinmip nung kapakumbaban, aminan tamo'y kekatamong kasalanan, ing kekatamong kakulangan king biye, manyawad tamong kapatawaran king malugod, at mapamakalulong Diyos. Ikang susugat king tao, emo ban parusan niya, nune ban pakayapan niya, Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. ikang mituturong mibata kami, karing taong makasalanan, kilob ning kekang balayan. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. ikang mamantabi ke kami, king obraning pamitalakad, king kayarian mo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. In Diyos amayo payong totoo pakaluluwa na katamo, at king pangpatawad na rin kasalanan tamo, idala na kata sa king biye alanangga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, kikilalanan da ka, anting bukod mong pagmulaning panyulong king kasaganaan, king saop mo, tatanamila rin kaya kaming tanaman, at kapamilataning kaya kang upaya at grasya, mamunga ing kaya kaming tenam, king kaya kang ganaka at lugod, kapnan mo sana ing kakulangan ning kaya kaming pamagmalasakit. Itiyadwan mi kaya kang king kapamilataning Ginuming Jesukristong anak mo, ang mabibiyem pong mag-ari kambe mo at ning Banal Espiritu, Diyos manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Jeremias. Manano sanang ingluwa karing matako, tumulo aldot bengi. Manano na sanang ekubitas ang tuknang kikyak, uling malalam ing pangasugat ting kanakong kabalen, at lubos lang menga sakitan. Potang luwal kong papunta karing marangle, kakulang nga kakit ding bangkera ding lalaki, aking gera mete. Potang pupunta ko karing balen, kakulang nga kakit ding taong mamamate king danop.
Susundo da ring propeta at ding pari ing obrada, dapat erabalo ing daraptanda. Gino, lubos mo na waring sikwil ing Huda, kasaman mo lawari ring memalen ning Sion. Bakit penasakit mo keng emonano ang gaking ena ke malyaring maulo? Manintun keng kapayapan, dapat iti alang binungang mayap. Manaya keng maulo, dapat kaligaligan ing dinatang. Mikasala kami keka o Ginoo, pagtapat mi ing kaya kaming sariling pamikasala at ding kasalanan ding pipumpunan mi. Ganakan mo ring pangako mo, emo kesa paimburisan. Eme sa bibili king kamarinayan ing Jerusalem, ing kakarinan ning marangal mong trono. Eme sa sisiran ing kasunduan na gewa mo kambemi. Alametong man karing idolo daring bansa ang makaparalang uran. Ing banwa king sarili na makapibaldog uran dit mo man. Binili mi ing kapanayan mi keka o Ginong kaya kaming Diyos. Uling ika mo ing makarapat kareting bage. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Dios. Alang-alang kiligayan ng lagyo mo o Ginoo, sagipan mo kami. Alang-alang king ligaya ning lagyo mo, Ginoo, sagipan mo kami. Emke paparusan, uli ring kasalanan ding kekeng pipumpunan. Lunos mo kaya kami kaya kang ipagkalam, ngening alanakeng kapanayan. Alang-alang king ligaya ning lagyo mo, Ginoo, sagipan mo kami. Sopan mo kami, O Diyos, sa kaya kaming talapagligtas. Sagipan mo kami at patawaran pamikasalami, alang-alang kilagyo mong marangal. Alang-alang king ligaya ning lagyo mo, Ginoo, sagipan mo kami. Bustan mong sansing bihag, miras king arapan mo, at king kapamilataning maragul mong kayupayan, ligtas mula retang miyatulan kamatayan. Kanita, ikami naman akekang balayan, at tupang kekang papastulan. Pasalamatan da ka king kapilan paman, at puriyan alang kapapusan. Alang-alang king ligaya ning lagyo mo, Ginoo, sagipan mo kami. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Awsanda kayong kakaluguran, ulinging sablang dimdam ko, kingig pa ko, pepabalo ko, kaya kayo. Alleluia, alleluia, alleluia. In Ginoo, manatili kaya kayo. At kaya ka ang timorin. Pamamasa king mayap abalita agpangkang San Mateo. Ligaya kaya ka o Ginoo. Likwa na lang Jesus ding dakalataw at sinalangiya king bale. Linapit la kaya ring alagad na at ngara. Nanuya in buri ng sabiyan ning talimhaga tungkol king dikot busal ning trigo. Nganang may kibat Jesus, itang sinalbag mayap abini, yaing anak ning tao. Ing asikan yaing yato, ing mayap abining silbag na ilaring taong pagaryana ning Diyos. Ating marawak adikot, ilaring sasakupana ning Diablo.
ing kasalang asinalbag king binina ning marawak adikod, yakabod ing diablo. Ing pamamupol yung kapupusanan ning panawod, at ding talapalot ilaring anghel. Nung makananong titipunan da ing dikot, at kaybat durulukan da, makanyan mo naman ing malyari king kapupusaning panawod. Itubod na laning anak na ning tao, ring kayang anghel, at tipunan dalangan, at simen, king kayang kayarian, ding sablang babye pamikasala, karing tao, at ding sablang darapat marawak, at iyog serarangan, king mikakalukong pugod. Karinla tubangis at mitigis aipan, ding banal naman sunlag lang anti ingaldo, king kayarian na ning karelang yigpa, itang ating pakirandam, makirandam niya. Ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian ka, O Kristo. Good morning po sa inyong lahat. At yan pong mig-text ka na ako, Father, hindi namin naunawaan ang Kapampangan. Siyempre, kung Tagalog po sila, hindi naunawaan yung Kapampangan. Yung mga madre naman from India, adorers, hindi maunawaan yung Tagalog at Kapampangan. Nano kaya yung sabihin tam? Masakit po yung manaral. Dengalwa iraintindihan ng Kapampangan. Dengalwa iraintindihan ng Kapampangan ng pong Tagalog. English only. Oneng may nakiking English. O ito yung problema. Mahina tayo sa English. So darating po ang panahon dahil hindi pa natapos yung simbahan. Siguro darating ang panahon, 3 misa. Dati po ang misa dito 3. May Kapampangan, may Tagalog, may English. Kaya lang ngayon we have only 1 Mass. Bear with us. Kaya Kapampangan, mas marami yung Kapampangan. Kaya ngayon nagtatagalog ako, problema naman yung mga madre hindi namunawaan. Kasakit po yung mga naral. Pero iyon, kaya may English, may Tagalog, may Kapampangan. Halo-halo na, mix-mixed. So the gospel, it is the explanation of the parable of Jesus, the parable of the weeds, dikot amarok, nga na masamang damo. Kaya ibinigay yung explanation ni Jesus. He always taught them in parables. A parable is an earthly story with a heavenly meaning. Kaya si Jesus napakagaling magsermon. Gumagamit siya ng mga talimhaga upang madaling maunawaan ng mga tao. Ano ba yung explanation? They were asking for the explanation of the parable of the weeds and wheat. Masamang damo at ang trigo. Ang naghasik po nito, the one who sows it, is God. Ang naghasik ng mabuting binhi ay ang Panginoong Diyos. At ang naghasik ng masamang damo ay ang diablo, ang demonyo. Kaya meron pong dalawang naghasik. Kaya sa mundong ito, mayroong mabuti,
meron pong masama. At sabi po ng mga kasama ng nagasik, nung tumubo, lumaki, ang masamang damo at ang trigo, gusto nilang paghiwalayin. Pero sabi ng Panginoon, huwag ninyong paghiwalayin. Bakit po ayaw niya? Because there was a semblance between the weeds and the wheat. Medyo magkahawig ito, kaya hindi pwedeng bunutin. Gusto ba ninyo bunutin namin? Hindi, sabi ng Panginoon, baka pati trigo ay mabunot ninyo. Ano pong aral dito? Sa ating buhay ngayon, in our lives, we cannot really say who is good, who is really good, and who is really bad. At sa ating sariling buhay, tayo po bilang tao, meron tayong nagagawang masama, meron tayong nagagawang mabuti. Kung misan masama tayo, kung misan mabuti tayo, di ba? At sa mga kapwa-tao natin, sino ba talaga ang mabuti sa atin? Sa simbahan, napakabuti tayo. Mayap taong, maganakatam, pangaraskeng kilop isamban. O potang lumwal kapag labas mo, ang dami mong hindi kausap. Meron kang kagalit. Kaya meron pong mabuti sa ating buhay at meron pong masama. Pero tignan ninyo sa bandang huli, sabi ni Jesus, darating ang panahon, doon on the last day, Judgment Day, the good will be separated from the bad. Ang paghihiwalay ay darating sa huling araw. Ang Diyos, siya po ang mag-judge sa atin. Wala tayong karapatan maghusga. Only God can judge us. Kaya sa bandang huli, meron pong sinabi dito, sabi niya, itubod na laning anak na ning tao, ring kayang anghel, at tipunan dalangan, at simen, king kayang kayarian, ding sablang babye pamikasala, karing tao, at ding sablang darapat marawak, at iyog senala, king mikakalukong pugod. Itatapon, siyempre, sa hell, sa inferno, yung mga naging masama at yung naging mabuti, those who lived a righteous life will live with God. Kaya nga, habang tayo po'y nandirito sa mundong ito, let us ask the good Lord to accompany us, to give us the grace to follow Jesus. Let us all follow Jesus. Kaya nga tayo po'y nagsisimba, nakikinig tayo sa salita ng Diyos. At pagkatapos magsimba, i-apply natin kung ano ang narinig natin sa Ebanghelyo. Amen. Pakamalan kong kapatid, manalangin taking Diyos, ban parala nakatamong pamikasundo, at paulinaniti lugod pilatan daring tao. Nga tamong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para ka ring sablang iglesyang Kristiyano, itok ng dasana ing karelang pamisagsagan at mikasundulangan kilugod ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo.
Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kareng pamuntok kim politika, kapilan man sana era umpisa ning gera, pauli namo ning sangka na puro politikal. Nune, bagkus pagsikapan dam pikasunduan dore ang bansang migigera, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kareng daralan kasakitan, pauli ning kasalanan daring aliwa, pakisametong dasana yung karelang kasakitan, king kasakitan ng Kristo, amete para kisablang pamikasala, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para kiyakatangan, kapilan man sana, tamaging ipokrita, nune, makikasundo ta karem para tang tao, bayo ta makyabe king misa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ngeni adwan tamoy sarili tang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ay paming at siyabanwa, apakit mi sana ing lugod mi keka, kapamilatanan ning pamaglugod mi karing paraming tao, kabod mi kamali kami, ipagkalom mo sana ing grasyang makikasundo ke king metong at metong, king lugod ng Hesu Kristong anak mo, at ginumi manggaman king alananga. Amen. May puring Ginoong Diyos ning metsikluban, uling king kekang kaya pantinggap ming tinapi ang pangmikeka, tinaping bunga ning gabunat pi pagalaning tao, aparakya kami magawang tinapi ning biye. Mipuring Diyos, kapilanman. May puring Ginoong Diyos ning metsikluban, uling king kekang kaya pantinggap ming alakayang pangmikeka, alakay ba't karing ubas at pi pagalaning tao, aparakya kami magawang inumaning kaladwa. Mipuring Diyos, kapilanman. Manalangin tamo kapatad, baiting kaya katamong dawon, matanggapi harapaning Diyos, igpang mayopaing totoo. Tanggapanasan ni kinuiting down karinggamat mo, ki kapuret kaligay ni Kiyang Lagyo, king kakatam kasaplala ating mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tunepin ika, ing malugod ay pa, ang magkalog pamangan para karing kaya kaming kaladwa at katawan. Papamungan mo ing obrami at pagkaluban mo kaming masanting apupol, sopan mo kaming miyampang ligaya, keka tapamilataning matampaming pamangamit karing bagye-bagye, ang manibatan muna naman keka. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo, At keka antimurin, iyat nayo ring pusuyo. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayong Diyos, agino tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan dakang parati at numan karin. Oig pa, Diyos King alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Iso Kristong ginumi. King dalise lugod,
pagmasusyan mi ingke ang kamatayan, king mabie kasalpantayanan, papasyag mi ingke ang pangasubling mebie, king ganap ang kapanaligan, panayan mi ing panyatang ng mipnong kaligayan. Ulinita kambedaring sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe kami kingalantok ng dang pamamiye kapurian keka, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupayang, mipnuyeng banwa, ating labwat kingke kang ligaya. O sana, king kakatas-katasan, nuan ing daratang, king lagyu ning Ginoo, nuan ing daratang, king lagyu ning Ginoo. O sana, king kakatas-katasan, nuan ing daratang, king lagyu ning Ginoo, nuan ing daratang, king lagyu ning Ginoo. Tunekapin banal o ikpa, ikay panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mo sa detingayin, kingupayan ng Espiritu mo, ban para kaya kami, magawalang katawan, at daya ning Ginoming Jesucristo. Bayami dawon kusang lubking pamaylas at kamatayan, kinwaning tinape, at pepasalamat siya keka, pirasone at binyene karingke ang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amay dawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kaibat ni ngapunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyaning kalis karingke ang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan, minum ko kaniti, iting kalis ing kanakong daya, ing daya ning bayo at talananggang tipan, ang mibubo para kaya kayo, at para karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan. Daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Potang kakanan miya iting tinape, potang miminum kami kaniting kalis, kekang kamatayan ke kami ang papasya, hanggana king datang ka, king kekang ligaya. inyangin ing gaganakan miyoig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebiye ning anak mo, daraon miya kaya kaiting tinapening biye at ing kalis ing kaligtasan, lain ming pasalamatan kaya ka, ing gawa mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka, mapakumbabaming pagamuha mo, kingi kaming ansa ng misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipo na kaming anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan me oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu,
bamiganap yaking lugod, kambenang Francisco ing papami, i Florentino ing obispo mi, i Pasiano ing obispo emeritumi, ding sablang obispo at pari, lalong-lalo na di Father Meg, Father Jasper at Father Mark Anthony, ding relihiyoso at relihiyosa, ating mabilog a balayanan ng Diyos. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miye at ding sablang miyang nabiye. Tanggapan mo sa aking maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kayabe ng Maria ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose, ding apostol at ding sablang banal, at tinupat gimbal mong kaburian, king kakabaning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya, igpang mayupaing tuto, kagum ning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alananga. Amen. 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 Ngeni manalangin tamong mipnong kapanaligan at lugod kingig pa, karingamanong tiro na kekatamo ning Ginoo. Igpami at syukabanwa. Misamba niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan nilo mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyam mo kaya kami king aldongeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisaw king tukso, nun ikabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupaning kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at maligtas kami king sablang kaligaligan, kabang manenay kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. Muling kaya kaing kayarian ating kayo pa yan, at aligaya, manggaman, kingalananggo. O ginuming Jesucristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, emosa po babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mempong bilugan agpangking kaburian mo, ikay mabibiyem pong mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antemore. Pakita mo po ngening mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayungan. Kapayapan, peace be with you. Iting pamayabening katawan at daya ng ginutang Jesucristo, pagkalub na sa ing biye alananga kaya katamong sablang tatanggap kayo, Kordero ng Diyos. Sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalakoking kasalanan ng yato, ibigay mo kaya kami ing kapayapan. O ning ginutang Jesucristo, ing Kordero ng Diyos, ing milalakoking kasalanan ng yato, tanggapan tayo uling nuwanda ding mayaws king apuna ning Kordero. Ginoo, iyong matampang tanggap kaya ka, dapat ikas mi ang mano mo, kumayat na ako. Ipagkalob ning Ginoo ing sablang kasaplanan at king asikan tamo, dakal ing kakatamong pupupulan.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, babayo mo kami karing kang sakramento, antabayanan mo na naman sana ing obra ring kaming gamat, uling kake mabibiye, kikilos at akakamtan ing kaming pangataw. Panwanan mo ring tanaman at tatanami at bustan mong mamungang masanting apupol. Itiyadwan mi king kapamilatanang Kristong Ginumi. Amen. Siklaw tamo po pangadyan ing oratio imperata para king kapayapan. O Diyos, igpaming at siyabanwa, ginuning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mo, kaniting panauning misusubing kagutgutan, king pisasabyan politika ning dayat malat, kaniting kaming daki ning yato. Karing mengalabas a panawon, pepanatilyan mo ing kasalpantayanan mi keka, anting metong abansa, ing kasalpantayanan mi, king ganaka at kayapan mulob, yang mengabos alang kasasagkulan kaya kami, karing mikakarakala kalamidad, apepasari ning ketubuan antimurin karing sagkul gewaning tao, kaya kabaning istorya mi anting bansa. Iligtas mo kami o Ginoo, iba't king makatakot at dalumdum ning gera, pakiramdaman mula ring panigapumi, ngening daralong kami keka, pakalulwan mo kami o Ginoo, angwan mo kami iba't karing puwersa ning dewakan, amitatake king karokan karing pamuntok ning yato, uling maniwala kami, elataw ring kalaban tamo, nun espiritu lang pamuntok, ilaring at yuking kayo pa yan, at ding talapanibala na ning karalumduman amag-ari kin yatong iti, ding espiritual akawal ning dewakan king mabilog ayato. Ipanalangin mila ring pamuntok ming may panibalan gawang masakit na desisyon para king bansami. Ipagkatiwala mila ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi, layon manigapuking pamamatawad at pakalulom mo, karing penandita paulin ring takot at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi, at meging dalaning ustong pamangampi at pamikasama karing alawang katutubo at lahi. Taimtim kaming magparalumpo keka o Ginoo, king gawan mo kaming kasangkapan ning kapayapan mo, nung ka rin ing pamikasama, iatad mi ing pamikalugod, nung ka rin ing panasakit, ing pamamatawad, nung ka rin ing pamagduda, ing kasalpantayanan, nung ka rin ing kasiranloob, ing kapanayan, nung ka rin ing karalumduman, ing sala, nung ka rin ing kalungkutan, ing tula. Itiyadwan mi king kapamilataning Ginoong Jesucristong anak mo, ang mabibiyem pong mag-ari kambe mo, king kametunganing banal Espiritu, Diyos manggaman king alananggang. Amen. Virgen de los Remedios, Ipanalangin ipanalangin mo mo kami. San Miguel Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Francisco ning Assisi, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Fernando. Ipanalangin mo kami. Ingino manatiliya kaya kayo, At kaya ka ang timurin. at bendisyonan na kayo ning malugod na Diyos at ding kaya kayong pamilya, ingig pa, ing anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa mi daon ni, umetana king kapayapan.
Salamat, King Dios.